umukiza. Uyu munsi intsinzi ni wawe, araguha ubuzima. Impumyi zirabona, abacumbagira baratambuka, abarwayi b'ibende barakira, ibipfamatwi birumva, abapfuye barazuka, aboro barigishwa inkuru nziza. Nirimo yasambirana kuri wa musozi wa Karuvariyo. Haleluya, haleluya. Imbuto n'ijambo ry'Imana, umuvye nawe ni Kristo. Umwemera wese azoramba mu myaka yose. Haleluya.
nimorana umukama. Inkuru ya Yesu Kristo mutizo n'amaraso mweranda. Yesu amaze kujabuka agasubira hakurya agendera mu bwato, abantu isinzi bakoranira iruhande yiwe, nawe akaba yari ku nkengera y'ikiyaga. Haza rero umwe mu bakuru b'isinagoga akitwa Yayiro, abonye Yesu akubita inkoro hasi imbere yiwe, aramutakambira ashimitse avuga ati, akigeme kanje kari ku mfiro, ese woza ukakubiyako ibiganza maze kagakira kagasubira kuba kazima. Yesu rero ajana nawe kandi ishengero rinini rigenda riramugundanirako, agasanga hari umugore yari amaze imyaka 12 ava amaraso. Yari yarahishijwe no kwivuza ku baganga benshi, kandi yari yaratanze ibyo atunze byose, ariko biba ubusa, mbere kaguma vyunyuka. Aho yumviye ivyerekeye Yesu, aza mw'ishengero amukora ku mutamana amuturutse inyuma, nkako yibwira ati, naho nokora ku mutamana wiwe gusa nokira. Ubwo nyene aho yariko arava amaraso haca harakira, nawe nyene arumva mu mubiri ko yagize ububabare, yagize nyabubabare. Yesu yumvise ko ari ububasha bumuvuyemwo, ubwo nyene aca ahindukira arabishengera, abaza ati, ninde amaze ku mpuzu? Abigishwa biwe baramubwira bati, na iri shengero rigenda rihugundanirako, hanyuma ubaze ngo ninde amaze ku mpuzu? Yamara we yaguza hose kugira ngo abone uwaramukozeko. Nyamugore we yarazi ibyamushikiye, yegerana ubwoba kandi ajugumira, akubita ibifukamiro hasi imbere yiwe amubwira ukuri. Yesu nawe amubwira ati, ewe mukobwa, ukwemera kwawe kuragukijije, igira amahoro, ukira ububabare bwawe. Akiriko aravuga, haza abavuye kwa wa mukuru w'isinagoga bamubwira bati, ko wa mwigeme wawe yamaze gucikana, wa mwigeme yawe gucikana, wirirwa urazembagiriza iki umwigisha? Yesu yumvise ibivuzwe, abwira nyamukuru w'isinagoga ati, ntugire ubwoba, emera gusa. Araheza ntiyagira uwundi akundira ko bajana atari Petero na Yakobo na Yohani mwene wabo na Yakobo. Bashitse muhira kwa wa mukuru w'isinagoga, Yesu abona abantu bayogora, barira kandi bavuza induru. Arinjira ababwira ati, ni kuki muriko murayogora mwongera murira? Mwana ntiyapfuye, ahubwo arasinziriye. Bo rero baramutwenga. We rero abasohoye bose asigarana na se w'umwana hamwe na nyina, n'abari bazananye nawe. Araheza yinjira umwana yarari, afata ukuboko kwa nyamwana amubwira ati, takumi, no kuvuga ngo wakigenewe, ndabikubwiye, vyuka. Ubwo nyene ako kigeme gaca karahaguruka, mbere karagendagenda. Kari gafise imyaka 12. Baraheza baratangara butangara. Yesu arabihanikiriza ashimitse ngo ntihagire n'umwe abimenya, yongera ababwira nyamwana. Tushemeze ijambo y'Imana.
Miranda Manuka Batangura Kulimana Miranda Manuka Batangura Kulimana Manuka Batangura Kulimana Miranda Manuka Batangura Kulimana Miranda Manuka Batangura Kulimana Miranda Manuka Batangura Thank you.
Yesu niwe mukiza wawe, umukiza w'ubuzima bwawe. Tugire Kristo. Aleluya. Uyu munsi waje kugabana intsinzi. Intsinzi ni yawe. Iramubwiza uti intsinzi ni yanje, intsinzi ni yawe. Aleluya. Aleluya. Intsinzi ni kwawe, intsinzi ni yanje. Ni ya twebwe twese. Uyu munsi rero turaje kugabana isagara tukidegenja aho tuba mu mahoro, aho duteka. Natwe tugira tuti Yesu niwe mukiza wawe, umukiza w'ubuzima bwawe. Ntabyo bisigaye. Subiremo, Yesu niwe mukiza w'ubuzima bwanje, Yesu niwe mukiza wanje. Yesu niwe mukiza w'ubuzima bwanje, Yesu niwe mukiza wanje. None urashaka kuba mukiza. Uyu munsi intsinzi ni wawe. Araguha ubuzima. Ariko icyo tubwira ko twatumvisa mu gisomwa cya mbere, haba igisomwa cya kabiri, haba n'inkuru nziza, agira ati ntutinye, burya ubwoba ni bubi. Tugire Kristo. Nabyumvise rero, ntutinye, uyu munsi intsinzi ni wawe. Igihambaye gusa mwihweze, umwumvirize, umwereke ibyo byose. Arabibona ariko akeneye ko nawe umwereka. Tugire Kristo. Ubuzima bwawe niryo tunga risumba yandi matungo yose ufise. Ubuzima nicyo cyiza gisumba ibindi byose dufise. Nta kindi. Aleluya. Ufise amagara byose bigenda neza. Ngomba ukende kugenda mugabo ufise amagara byose ni sawa. Nicyo gituma iyo umuntu abonye ubuzima bwiwe bugeramiwe, kugira ngo umve ko akora ibyo ashoboye byose ngo abugwanire kandi abukingire. Iyi nkuru nziza dore kumva twayikuye mu nkuru nziza ya Mariko, gahunda cya 21 gahunda cya 5 bakora 21 gushika 23. Niyo iheze ikatwereka ubwa mbere inkuru nziza, bwa kabiri kwemera. Tugire Kristo. Wumvira inkuru nziza hanyuma ukagira ukwemera, Yesu nawe arageza akagira akagukiza. Na twumvirize iyo nkuru nziza.
inkuru nziza irashika abantu, ni inkuru ifise urushiko. Umunsi umwe Yesu yagarutse hakurya mu bwato, abantu isinzi baramukikiza, nawe aguma ku nkombe. Haza rero umwe mu bakuru b'isinagoga yitwa Yayiro, abonye Yesu agwa ku nyundo, aramutakambira ashimitse ati, atigeme kandi n'umukoba kacikanye, ntabara uze ukankoreze ku kuboko gakire ntigapfe. Aragasabiye, n'ubu koba kacikanye, nabara uzi ukankoreze ku kuboko ntigapfe. Agasanga muri iryo shengero harimo umugore yari amaze imyaka 12. Twasomye yari arwaye gute? Yagumaga amaraso. Yari yarigeze kwivuza ku baganga benshi, bibaga ariko bimusonga. Yari yarigeze kuja henshi, aho gukira atari bimusonga. Yari yagize kubikogorera no kubura mitende, byagwanya ariho yunyuka, aho gukira atari kurwanya byunyuka. Aho yumviye ibyo bavuga kuri Yesu, amuca inyuma mw'ishengero ry'abantu, amukora ku mutabara. Ngabo abantu baje kubera inkuru nziza, tugire Kristo. Mbega nawe waje kubera inkuru nziza? Haleluya! Waje kubera inkuru nziza? Yesu aragukiza. Iyo nkuru nziza nayo ni iyihe? Ni Yesu. Ni Yesu. Yesu yagarutse hakuno mu bwato, abantu isinzi baramukurikira. Haza rero umwe mu bakuru b'isinagoga yitwa Yayiro. Haza n'umugore yamaze imyaka 12 ava amaraso kuko yumvise ibyo bavuga kuri Yesu. Wewe waje uje kwitegereza, uyu munsi utawukize. Wewe wumvise ibyo bavuga ko uyu munsi aragukora ko nawe. Iyo nkuru nziza niyo yashitse abantu bose. Iyo nkuru nziza niyo yagutumye nawe uyu munsi uza ngaha. Iyo nkuru nziza niyo yatumye mwebwe mwese mukoraniye ngaha, niyo yatumye ngaha ari mukikije. Iyo nkuru nziza none ni iyahe? Ni imwe twumva muri iryo ryajoro ry'umwiza mu gicuku hagati, hamwe umuco uvuye mu ijuru watwikira bungere barariye amasho yabo, umumarayika w'Umukama akayitangaza ati, ndabazaniye inkuru nziza iza kunezereza igihugu cose. Uyu munsi mu gisagara ca Dawudi umukiza yavukiye. Uwo nawe ninde? Ni Kristo Umukama. Nguwo ni imwe Yohana Batista yasamiriza mu gahinga k'intara y'Ubuyude ati, umunsi washitse kandi ubwami bw'Imana buri hafi, igarure kandi mwemere inkuru nziza. Tugire Kristo. Igarure kandi mwemere inkuru nziza. Nguwo araje, uwundusha ububasha kuko yariho ntaraba, kandi sikwiye no gupfundura imizana y'inkweto ziwe. Uwo nawe nta wundi ninde? Ni Yesu. Ni Yesu Kristo Umukama. Ni imwe yasambirana mw'isi nabo bitabura Naumi, abantu bagatangara gutangara kuko ariko arayisambiriza ari wenyene. Umutima w'Umukama uri muri jewe kuko yasize amavuta muri inkuru nziza boro, andungika gukwiza mu baboshwe ubukiriro, ubahumye ngo bahumuke, abamugaye basubire kuba bazima, kurokora abababaye no kumenyesha umwaka mwiza w'Umukama. Aca mbere aramenyesha abaraho ati, uyu munsi ibi byanditswe birarangutse imbere yawe. Yaramukiye muri uyo nyene Yesu Kristo Umukama. Ni imwe Yesu yatuma abo Yohana Batista yamurukiye ngo baje kumumenyesha. Yababwiye ati, impumyi zirabona, abacumbagira baratambuka, abagwayi b'ibende barakira, ibipfamatwi birumva, abapfuye barazuka, aboro barigishwa inkuru nziza.
nimwe yasangirana kuri wa musozi wa Karuvariyo kuri ya saha y'icenda hamwe Yesu Kristo yabambwa ku musaraba amaze kwiremeka amagorwa ya twebwe twese amaze gukubitwa za nkoni izo twari gukubitwa twese gushika asigare ari inyama gusa amaze gusesa amaraso yiwe yose ku bwacu natwe maheza twuhagire twese amaze kudusabira ikigongo twese mwese wiwe ariwe dawe ati dawe bagirira ikigongwe bazi ico bakora amaze no kuduha umuvyeyi wiwe Bikira Mariya ukubwira Yohana ati nguyo nyoko wawe yaciye atangaje mu ati byose birarangutse kuko yamuka nzima kandi nyeranga yuzuriza abantu n'Imana yari itanzwe rimwe rizima ni Yesu Kristo. Aleluya, nguyo y'inkuru nziza nimwe kandi yasangiza n'uwa mukwezi w'umunsi wa mbere w'indwi hamwe b'abagore beranda bazindutse ku mva ya Yesu ngo basige imotane z'igizura ciwe bahasanga umumarayika kubabwira iyo nkuru nziza ati mweho nimutinye tugere Kristo. Aleluya, mweho nimutinye kuko nzi ko murondera Yesu yabambwe nakiri ngaha yazutse nk'uko yari yabivuze nimuze muraba aho bari bamushize kandi camubandanya mubwira abigishwa biwe uti yazutse mu bapfuye kandi yabatanze mu bugarire niho muzomubonera. Ngiyo rero inkuru nziza isi yacu ikeneye, ngiyi inkuru nziza dukeneye bavukanye. Aleluya, iyo nkuru nziza turayikeneye, nawe urayikeneye kuba muzima. Ngiyo rero inkuru nziza uyu munsi dukeneye. Ibisizi by'abantu byandikishije Yesu, uyu mukuru w'isinagoga ya Yairo, uyu mugore yararwaye aguma ava amaraso imyaka itari mike, baje kubera inkuru nziza babwiwe. Inkuru nziza bumvise yagiye ahererekanywa kuva muri rya joro rya Noweli hamwe abungere bagenda. Ngiyi inkuru nziza natwe uyu munsi twazanye n'umusangiza iyo nkuru nziza hano turi kuri isaha nyene kuri uno mwanya ndabazanye inkuru nziza iza kunezeza igihugu cose. Uyu munsi mu gisagara ca Dawudi ngaho uruhukiro umukiza yabavukiye ni Yesu Kristo Umukama. Igiza kubamenyesha nti muzakwihweza uvyagiye ngaho muri Arutari twasasiye dutamba uza kumwihweza ariko aratugendera. Uyu munsi muri kino gisagara ca Buruhukiro ngaha ku paruwase yacu ivyanditswe biraranguka imbere yanyu kuko Yesu Kristo Umukama wacu avyagira hagati y'igihugu ciwe akaza umukiza aje gukiza igihugu c'abamurondera kandi aziye wewe waje umurondera aziriye wewe. Aleluya, tugira amahoro ya Kristo. Aje aziriye wewe waje ngaha ico kamuzanye. Uyu munsi muri paruwasi yacu ivyanditswe biraranguka imbere yayo kuko Yesu yitanga kw'inguka yo gucungura abantu no kubuzuriza n'Imana ngaha nyene kwa Arutari aho atangira umubiri wiwe n'amaraso yiwe kugira ngo turokoke. Uyu munsi muri paruwasi yacu impumyi zirabona, abashubagira baratambuka, abarwayi b'ibembe barakira, ibikamatwi birumva, abapfuye barazuka, aboro barigisha inkuru nziza kubera Yesu Kristo Umukiza vyagira hagati y'igihugu ciwe. Azanye n'umukiza abarwaye, kubohora ababoshwe, kurokora abababaye, gucyorora abanyamibembe, kuzura abapfuye no kumenyesha aboro inkuru nziza. Aleluya, kandi ibyo Yesu abigirira wewe waje umurondera.
abigira twebwe twaje ngaha tumurondera. Yesu Kristo ntiyahindutse, uko yari kera niko n'uyu munsi ari, uko yakora kera niko n'uyu munsi akora. Uyu munsi ari gukorera umuvukanyi. Uwanga umukiza ntabiheba. Iyo rero inkuru nziza yawe wamukuwe, iyo rero inkuru nziza umukama asamirije ku muntu wese ari ngaha muri nongoro y'Imana. Uyu munsi mu gisagara ca Dawudi, uyu munsi muri paruwasi umukiza yahajagiye ni Yesu Kristo mukikama. Turafise umukiza. Aleluya, aleluya, turafise umukiza. Bwira mugenzi wawe uti turafise umukiza. Isinzi ry'abantu, Yayiro n'uyu mugore yaragwaye aguma amaraso agwaye umugongo, bazanye nuko bumvise ibyavugwa kuri Yesu. Nabyo si bindi, yari inkuru nziza ngo Yesu n'umukiza. Bari bumvise ko uwo bari biteze bazoze gukiza igihugu c'Imana yaje ari hagati yabo, baca barishika baza bamugana. Uyu munsi itwebwe turi mu bugarire, turafise umukiza. Aleluya, turafise umukiza. Twaje kugukiza umukiza, twaje tugana umukiza wacu Yesu Kristo, twaje kumusenga, twaje kumushemeza, twaje kumurinahaza no gutera impundu kuko ari umukiza wacu, kuko yavuye mw'ijuru akaza kw'isi kubana na twebwe, kuko yemeye kubabara no kubambwa kubera twebwe, kuko yemeye gupfa agahambwa kubera twebwe, kuko yazutse mu bapfuye ku munsi ugira gatatu akadutsindira urupfu twese. Kristo ni muzima. Aleluya, Kristo ni muzima. Kristo ni muzima. Kristo ni muzima. Kristo ni muzima. Aleluya. Uyu munsi dushaka duha ubuzima, kuko avyari uburyo bw'Imana Data watwambariza iminsi yose, kuko azogera kudutora watuvyagize iruhande yiwe, kuko n'uyu munsi agaruka ngo abamurondera bamubone, kuko ari muzima hagati yacu, ari muzima mw'isakaramento ry'Ukarisiya. Watuvyagize mu buzima bwiwe, ashaka kutuvyagira mu buzima bwiwe. Kristo nashemezwe, nashemezwe imyaka yose. Kristo nashemezwe, nahabwe icubahiro, kuko ubukiriro iteka n'inganji ubasha n'inazwa nigwiwe ubu n'imyaka yose. Nakomerwa amashe imyaka na bose. Itegurire muvuka, witegure kwakira umukiza wawe. Wewe waje murondera, wewe waje munyotewe, wewe waje mwifuza. Tegura umutima wawe uhura n'umukiza wawe. Ko waje umugana ntakurungika imvumure, arakugabira. Tugire Kristo. Uyu munsi Kristo arakugabira. Ariko muvukanyi ntuyoberwe kandi ntiwibagire ko Yesu Kristo icyo ashaka bwa mbere ari umutima wawe. Ashaka iki? Ashaka umutima wawe. Nta icyo ni cya mbere, ibindi bica biza byoga kuri munsi. Uyu munsi ibyanditswe ashaka kubirangura umutima wawe. Yesu aje guhumura imitima yahumye ngo ibonewe umukiza, kuzibura amatwi yinumva ngo yumve ijambo ryiwe, gutenga no kuvura imitima yavunitse, iyatunguye, iyaseserewe, kubohora imitima yaboshwe na Shetani, yaboshwe n'ibintazi, yaboshwe n'ubusuma n'ibindi nk'ibyo, kurokora imitima iruhiwe n'amagorwa y'ubwoko bwose.
gutyorora imitima yasibanganijwe n'akabi k'ibicumuro twama gukora, kuzura imitima y'abakuzura imitima y'abapfuye bagenda kubera ububisha y'abafite imitima y'abapfuye bagenda kubera ububisha, kumenyesha abarondera Imana bose inkuru nziza yuko ari abakundwa b'Imana kandi bafise umukiza hagati yabo. Turafise umukiza hagati yabo, nkako nyene Imana yarakunze isi gushika itanga umwana wayo w'ikinege, uwumwemeye wese ntapfe arongera ubuzima budahera. Turafise umukiza, aleluya, turafise umukiza. Dusubire tuti turafise umukiza, turafise umukiza, turafise umukiza. Tegura rero umutima wawe, wewe waje urondera Yesu umukiza wawe. Umutima wawe niwo Yesu agomba guhumura, umutima wawe niwo Yesu agomba kuzibura, niwo agomba kuvura, gutyorora, kubohora, kurokora, kuzura n'ibindi, no kumenyesha inkuru nziza yiwe, wumvisha urukundo agufitiye. Mwugururire rero kandi umuhamagare, tugire Kristo. Mwugururire, tugire Kristo, mwugururire. Aleluya, mwugururire. Wongere umuhamagare, musaba uti nuze Yesu ugirize umutima, nuze Yesu uhumure, uzibure, uvure, utyorore, ubohore, urokore, uzura umutima wanje. Urashaka gukira? Yesu n'umukiza wawe. Turafise umukiza, kandi niwasenga gutyo n'ivy'ukuri Yesu arakumva. Ku mutima wawe Yesu arazi neza ko atawundi muntu n'umwe ashobora kugukiriza atari we, kandi ashaka ko mu mutima w'umuntu wamana ubuzima bwiza. Ariko n'umubiri wawe Yesu arawukunda, nico gituma ushobora kumusaba ngo agukize indwara ufise mu mubiri. Ushobora kumusaba kugira ati Yesu nkiza iyi ndwara ufise mu mubiri. Yesu n'umukiza atakugunanira, urafise umukiza. Musabe rero ngo agukirize n'umubiri wawe utitinya, nimutinye, yamara ubisabe uzi neza ko Yesu icyo ashira imbere ari umutima wawe. Mugabo rero, kugira ngo abatabizi babone ko Yesu Kristo ari n'ububasha bwo kubohora imitima, Yesu arashima gukiza abantu ubumuga bw'umubiri. Wewe w'Imana tuyobore, wewe w'Imana tuyobore, wiyemeje twese tuyoborwa nawe w'Imana tuyobore. Ayobore bose, ayobore, ayobore bose, ayobore, wiyemeje twese tuyoborwa nawe w'Imana tuyobore. Aleluya, bisubiye kandi umubiri wacu
ni ingoro Imana yigiriye ngo ininaharizwemo. Umubiri wacu waremewe kuninahaza Umukama, niwo dukoresha mu kugaburira Imana, mu gukorera Imana n'abantu, mu gutambira Imana, mu gufungura umubiri wa Kristo. Umubiri wacu muri ibyo byose urateka Imana ukayininahaza. Yesu rero araninahaza umubiri wacu, haba mu bukomezi cyangwa mu ntege zawo. Niwe nyene amenya neza ikitubereye muri ibyo bibiri kugira ngo izina ryiwe rinahazwe. Niyaba Yesu Kristo ashaka ko umubiri wawe urinahaza mu bukomezi, urinahaza mu bukomezi, naho wawumva urakaheze, uza kuva ngaha yakugize inaga. Niba wumva urakaheze uyu munsi, uva ngaha yakugize inaga. Naho niyaba Yesu Kristo ashaka umubiri wawe urinahaza mu magara make, umugufise urabugumana. Mugabo Yesu araguha ubukomezi bwinshi bw'umutima bugutuma uzoba urinahaza mu magara make yawe, kugira ngo ibyiza by'akatabonetse nahishiriwe ntibintere kwishima. Narashinzwe umusonga mu mubiri gatatu kose, natakambye Umukama wankize, ariko we yagize ati inema yanje iragukwiye kuko ubukomezi bwibonekeza mu magara make. Uwo ni Pawulo abivuga mw'ibaruwa yiwe yanditse Abanyakorenti ya kabiri igice cya 12 bakora kwigisha cyane. Yesu rero ni wazi neza icyo ukeneye kurusha uko wewe ubizi, ariko aranezerwa no kumusaba. Saba rero umukiza wawe, urafise umukiza, ni Yesu Kristo Umukama. Saba icyo ushaka udatinya, nawe araguha icyo ukeneye, araguha icyo kikubereye, mbere akakurengereza n'ibyo wiyumvira. Uyu munsi twaje kumusaba atugira bidegenja, tugere Kristo mu gisagara aturonsa tube abidegenja. Ariko nawe Yesu arafise icyo agusaba, nawe Yesu arafise icyo agusaba. Agusaba iki? Akwiteze kwiki? Agusaba iki? Akwiteze kwiki? Agusaba ukwemera, ukwizigira, urukundo. Tugire Kristo ntabyo icyo agusaba Yesu. Agusaba ukwemera, ukwizigira, urukundo. N'ibyo bintu bitatu: ukwemera, ukwizigira, urukundo. Ukwemera, tugire Kristo, ushaka gukira, ushaka kwidegenza, ushaka kuroga ubuzima, n'ibyo bitatu: ukwemera, kwizigira, urukundo. Ukwemera nicyo cya mbere Yesu agusaba, nicyo yasabye Yahiro kugira ngo amukirize akigene kiwe. Yahiro yaje agana Yesu kumusaba kumukiriza umwana, kuko yemera ko Yesu abishobora kuko aramukiza. Nta bapfumu yagiye, nta bidego yagiye kwiturako, yatumbereye Yesu. Yikubita ku nyundo ziwe, aramutakambira ashimitse ati abigeme kandi n'ubukoro bwacikanye, ntabara uze ukankoreza mu kuboko ugakire bigapfa. Yahiro yaremera Yesu, niwe yari yizeye, niwe yari yishimiye. Yaremera ko Yesu akoresheje ukuboko k'ubwigeme kiwe koca agakira. Ukwemera, aho abasigaye muhira baziye kumubikira bati umwana wawe yahwereye, niwirirwa urazendagiriza ubusa umwigisha. Yesu yamuremesheje mu kumusaba ngo yemere, agira ati ntusimbe n'umutima, emera gusa. Ntusimbe n'umutima, emera gusa. Tugere Kristo. Yesu agira ati ntusimbe n'umutima, emera gusa. Ukwemera Yesu Kristo kandi ni
niko kwatumye uyu mugore yari arwaye ava amaraso imyaka nk'iyi. Yari imyaka ingana? Yari amaranye iyo ndwara imyaka 12 yose. N'atataye umutwe, nta muzi, nta mfumu atagiye, yagiye hose. Ngo yari yarigeze kwikokorera no kubura bitende, yagwanya ariho iby'umyuka. Aho yumviye ibyo bavuga kuri Yesu, amuca inyuma mu ishengero ry'abantu, amwokora ku mutamana. Aho bose yibwira ati, ninahigwa ngakora ku mutamana wiwe nzocanira. Uko kwemera ko Yesu ari umukiza kwatumye akira ubumuga bwiwe, ukwemera niho gutuma umuntu akira. Tugire Kristo. Mbere na yamuyi na wabwiye kwashera no bakubise yakize kubera kwemera. Abantu bambwiye ati nta kintu dufise turara nk'uwundi yashaka yubitsa amaso rebe mubwiriki, ariko aragenda aragira araheza abaravye bati byuka uja muhagurutsa arakira. Kwemera ko Yesu ari umukiza kwatumye akira ubumuga bwiwe. Nawe icambere Yesu agusaba ni ikigaye kumuvukana ukwemera. Tugire Kristo. Mu gihe ushaka gukira ugira umutima w'iki? Ukwemera. Ngira ngo murabizi n'isakaro ryose rironka umuntu aryemera. Utaryemera ntasakame muronka. Ubanza ku mutima w'ukwemera. None uremera ko Yesu ari ubuzima bwawe? Urabyemera? Bavanga rero n'ibindi wahora wemera, ibiheko, ibimazi, ibintazi, ibyo byose byabibangara, kakaborerwe n'ibindi byose bihebe, wemerere Yesu. Kuba tugana Yesu naho woba uhananiwe n'ibintu bingana bite, Yesu amubwira nka yayira ati ntusibe n'umutima, emera gusa. Haleluya. Ntusibe n'umutima, emera gusa. Ukwizigira cyangwa gusaba, ukwizigira n'urukundo. Ukwemera bwa kabiri, ukwizigira hamwe n'urukundo. Nabara rero uzukangurira ukuboko bwa kene gato. Yayiro yari yizigiye ko Yesu ashobora kumwemerera guhagarika ibyo yarimo byose akajyana nawe imuhira. Uwizigiye Yesu nawe ndamutekereza ngo nyene Yesu yaciye ahaguruka ajyana nawe. Tugire Kristo. Yesu yaciye ahaguruka ajyana nawe Yesu arajyana nawe mu byo urimo, mu gihe wagusabye ntabimwemera ukamwizigira. Byongeye urukundo akunda umwana wiwe, uwo mwana wa Yayiro niyo rwatumye aza gutakambira Yesu. Umuntu afitiye urukundo abandi, Yesu nawe ntacamwimba. Tugire Kristo. Ukaba ufitiye urukundo bene wanyu, ntacyo Yesu azopima. Icyo Yesu agusaba ashaka umutima wo kwemera. Nawe rero komeza umutima wo kwizigira Yesu n'urukundo rw'abagenzi. Yesu ni wo kwizigirwa kuko niwe mwiza. Urukundo rusaba kandi kurekurira abandi. Turafise umukiza. Gira mugenzi wawe ati turafise umukiza. Thank you.